Norok jotono sai mano, Tripura o chongbari paimani pore bahai khe o jaga o rwng swrwngnai rokni simi ya, overall pura Tripura haste o bahai khe tong kwchangma dera rwgwi tongo. Hwnkhe chini kaisa no koimung tongnai TSU, SFI chini je chwng tini o jaga phai je deputation rwnani phaimani, chini deputation ni bising wngkha. Chongbari to 5 bosorni pore phainai no. Phiya khe ba ekjon student bini jodi bo porikha rwi maya hwnkhe bini pura future nosto wngwi thanai. To chini TSU hindi, SFI hindi chwng sara jibon no prottek bar no chwng jehetu rwng swrwngnai rokni borokni, student rokni future ni bai chwng lorai songram khlai phaimani ba. So chwng koina muchungnai, tabukni kwtal haste haphangno tei gana gini o naimwthang rokno jate abo hai ta wngthung. Je babe rwng swrwngnai rok jehetu madhyamik, 12, college ni exam choli tongo, borokni kaisa security maintain khlainani wngthung. Karon borok jodi exam rwi maya hwnkhe borokni pura career nosto wngwi thanai. Karon politics 5 bochor pore sorkar phainai, change wngnai, phiya khe bo borokni future ta nosto wngthung. Norok nukha na Boxanagar High School o toilet o thangwi bahai khe boom mankha. Yaksi haphangni jorago je school o boi khata kagoj kolom mannani dorkar, o jaga boi khata kagoj ni jaga o tabuk boom se manwi tongo. Roisabari High School Center, je school center kaisa 12 madhyamik center, o center o tabuk current kwrwi, mombatti rwgwi se borok exam ma rwgwi tongo. Hwnkhe abo belai no jwngjal, belai no uanama singcha kok. Abono chini request tongnai joto hasteni lukurokno, joto chini hamkrai uansuknai rokno je phaidi rwng swrwngnai rokni hamkraini bagwi o haphang jate naharthok, tai jate chini overall Tripura ni tong kwcharno kiphilwi twi rwng swrwngnani develop naithok, abono twino chini SFI tei TSU, chwng rajyo tei central committee ni udyoge o jaga phai chwng tini deputation rwna bagwi phaikha.